بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла, шайх Сулайман бин Насир ал-Алвани жайна дара вай доьшуш дерг, 40 хьадис дуьйцуш, гӀазотах лаьцна долу. ТӀаккха тахана 19-гӀа хьадис ду. باب تعظيم حرمات المجاهدين وجزاء من خانهم في نسائهم. МуджахӀидий, Делан новкъахь къахьоьгуш болуш болу муджахӀидий, церан хьурмат деза хилар, доккха хилар, иштта оцу муджахӀидан хӀусамнаношна ямартло йинчунна хир болуш болу бекхам. عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه, оцу Бурайдас дуьйцу шен дегара, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано элира боху: حرمة نساء المجاهدين على القاعدين كحرمة أمهاتهم. МуджахӀидийн хӀусамнаной хьурмат, церан лерам, церан хьурмат муха ду хаьий шуна цӀахь Ӏаш болуш болчу нахана, كحرمة أمهاتهم, шайн наношийн хьурмат санна хьурмат дан дезаш бу шуна уьш, лара безаш бу шуна уьш, уьш ларбан безаш бу шуна уьш, элира Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, муджахӀидийн хӀусамнаной. وما من رجل من القاعدين يخلف رجلا من المجاهدين في أهله. Цул тӀаьхьа боху Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а къонах ма вац цӀахь Ӏаш болуш болчарах, гӀазоте вахаза цӀахь Ӏаш волчарах, оцу муджахӀидо бухавитина волуш волу, шен доьзале хьажалахь аьлла, цо бухавитина волуш волу, цӀахь Ӏийна волуш волу стаг, فيخونه فيهم, тӀаккха оцу буха Ӏаш волуш волу, бухавитина хила волуш волу стаго оцу муджахӀидийн доьзална, оцу хӀусамнанна цо ямартло яхь, къематдийнахь хӀун бекхам хир бу цунна? إلا وقف له يوم القيامة فيأخذ من عمله ما شاء. Оцу муджахӀидо оцу шен хӀусамненан ямартло йина хиллачуьнгара шен лууш йолу цуьнан Ӏамал хьаоьцур ю аьлла цо Пайхамаро. فما ظنكم, тӀаккха хӀун аьлла хета шуна, боху Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду? ХӀун аьлла хета шуна аьлча, цу хенан чохь оцу къематдийнахь уггар цхьа жима долуш долу, мискъал зарратал долуш долу дика а оьшучу хенан чохь, тӀаккха цо уьш муха хьаоьцур ду аьлла хета шуна? ХӀумма а дуьтур ду аьлла хетий шуна бохург ду иза? Дика Ӏамал а, дика хӀума а чӀогӀа оьшуш йолчу хенан чохь. Кху хьадисо, хӀара хьадис Муслимс дийцина ду, хӀара хьадисехь билгалдолу, оцу муджахӀидийн хӀусамнаной хьурмат бохуш дерг цхьаъ далахь, вочу агӀор шеконехь, масалан, хьарам долуш долу бӀаьрг цаьрга цӀа къерзабар, хьарам долчу агӀора цаьрца юкъа хӀумма а ца хилайтар, цаьрга хьажар далахь, цаьрца гӀуллакх доцуш къамелаш дар далахь, муьлхха а йолуш йолу агӀо я царна цхьа Ӏиттарш еш, я уьш буьйцуш, масалан, и лелахь, иза хьарам ду цунна, иза къа ду оцу стагана. Иштта цо хьурмат дан дезаш, цо лара безаш бу уьш, шен нана санна. ТӀаккха шолгӀа дерг царна гӀо дар тӀехь. Царна гӀо дарий, цаьрга хьажар, шен ницкъ кхочучу кепара, хьарам долу агӀонаш ца лелош, хьанал доцучу агӀора, масалан, шен хӀусамнана хилча, шен хӀусамнана яхойтуш, оцу муджахӀидийн хӀусамнана йолче, шен зудчуьнга хуьлуна я шен йишига хуьлуна, цуьнан оьшуш долу хьаштало кхочушдан хьожуш, ша цуьнан связе ца вуьйлуш, цуьнах ша гӀо деш ву бохуш бахьана хӀоттийна, оцу муджахӀидийн хӀусамнана ямарт вала а ца гӀерташ, шен хӀусамнана елахь, хӀусамнана йиша елахь, йишига хуьлу, нана елахь, нана, оцу хӀуманах кхеташ, цуьнга хуьлу хьажайтина а, оцунна, оцу хӀусамнаной гӀуллакхе хьажар, иза цу юкъа догӀуш ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀо Делан новкъахь къахьоьгуш болчу нахана АллахӀа толам лойла. Иштта шайн доьзалш, шайн даьхнаш, шайн массо а хӀума Ӏаддитина лелаш болу. Иштта АллахӀо церан бух дитина долуш долу доьзалшкахь, церан бух дитина долуш долу хӀусамнаной берашкахь АллахӀо царна беркат дойла, АллахӀо Ӏалашбойла уьш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.